gimin an·ching niatgen. Anga beben ia jokatanini gimin srange ma·sianiko na·simangna skigen, skiade. Indiba an·chingni jokataniko skiengon da·ororo dingtang dingtang skianirang bang·chongmota. Dingtang dingtang agananirang bang·chongmota. Ne? Dingtang dingtang manderangko jajatgiparang bang·chongmotengjok. Badian good news, badian nama katta, badian sastroni, badian mandeni katta, ukon u·iangpiljengjok da·alni manderangara. Ne? Uako da·batai agangiparangba, skia pora man·giparangba mitamde indake ong·engjok. Uni gimin, an·chingde da·ode aditan niangna. Da·o maini gimin dake an·ching ong·achim, da·o an·ching mongsongbate iako uina nanganide. Anga ia jokatanini gimin agangen. Mongsongbatede uno stress-e ka·gen. Indiba, da·ororo jokatanini gimin skianira, bebe ra·anirara maikai ong·eachim. Uko an·ching kan·dike nichengna da·ode. Hai, da·ode iano niatna hamo. Angade kuri niatjana. Mongsongbate, anga ku·rang mangmangchin dake agana ide na·simangna uiama uirikjawa. Jokataniko da·ode uikujawa, indiba bichalni salosa uigen, giba. Anga dake aganade na·simangna uiama uirikjaenga. Uirikba? Uirikengama? Inde bera iara sound doctrine-ma ma? Sound doctrine ong·ja. Ne, anga dake na·simangko ma·sata skienga ro. Anga dake skienga ong·ode angni agangipa kattara. Jokataniko-de siaosa uigen, bisongmanan bichalni salosa uigen, ine anga na·simangna skienga ong·ode. Iara biblical-ma, ma an·tangni chanchie banaigipa doctrine-sama. Ukosa uina nange an·chingde ne. Ukosa name dake ma·sina nanggen. Uni gimin an·ching Baptist-rangde, ukon pangnan gisik ra·bo, jekon biblical sound doctrine ine aganachim, chong·motan ia sound-ode an·senga skianirang ine agana. Ua an·senga skianirangko an·ching sastro pangchake nianggen. Uni giminsa, da·ororo bang·a skigiparang skibebenga beben jokataniko da·ode uikujawa, indiba bichalni salosa uigen. Badia ma·man dake bebe ra·a. Jokataniko aganode. Anga kan·dike seana bichalni salosa ine mo. Sela chidong pada dinkatjajok. Bichalni salosa uigen. Ne, bebe ra·ba ma dongara mo. Iade da·ode an·chingni introduction part dake ra·angenga. Da·alo jokataniko chingmut nianggen an·ching. Badia ma·mal dake bebe ra·a donga. Indake bebe ra·gipaba donga ne. Badia ma·mal ong·ode. Iakode an·chingde niatbo. Iara RC-rang mo bisong dake bebe ra·a. Iara RC-rangni doctrine ne. Chong·motan Roman Catholic-rangni doctrine iara. Bisong dake bebe ra·a. Bisongde bichalni salosa uiaigenna, da·mitingde uijana bisongde ne. Aroba, gnigipa an·ching niangkuna da·obatai, ia na·simangna neng·nikbatgipa, aroba jajatbatsranggipa kattarangkoba mingatna. Jokataniko tangmiting somoion man·aha, indiba, chu·gimik rongtalaniko man·na gitade, Gisik Rongtalgipako man·na nanga, indiba dongtaia. Ne, jokataniko man·ade, bebe ra·achi man·ana. Uni giminsa indake agana, jokataniko tangmiting somoion bebe ra·achi man·aha, indiba chu·gimik rongtalaniko man·ade, Gisik Rongtalgipako man·na nanga, indiba dongtaia. Ia skianira na·simang iara ong·ama ong·nikjaenga. Ia nike skianikora. Anga agano gotanga dakaita, na·simangna uirikjachimba mo? Ong·e nikatakaengchimba? Mo? Ong·e nikaengchimba na·simang iakora mo? Anga dake agana ong·ode. Uni gimin jokatanikode bebe ra·achi man·aha. Uni gimin tong·sade bebe ra·ane, ian dakgiparangna simsakbone. Anga iakode siatna. Jokataniko bebe ra·achi man·aha. Indiba, ian dakgipa doctrine-rangna simsakbone na·simang. Chu·gimik